Voilà, bonjour les amis, on va calculer cette somme. S égale à la somme pour 41 à l'infini de 1 sur 3 puissance k. Donc ça va faire 1 sur 3 plus 1 sur 3 au carré plus 1 sur 3 puissance 3, ainsi de suite. Pour cela, on va poser Sn égale à la somme pour k allant de 1 à n de 1 sur 3 puissance k. On aura donc S que voici, ce sera la limite de Sn lorsque n tend vers plus l'infini. Donc Sn, c'est la somme de k allant de 1 à n et sa limite kx tend vers plus l'infini. Ça signifie qu'on va aller de 1 à plus l'infini, c'est-à-dire cette somme-ci. On a donc S égale à cette limite-ci. Alors Sn égale à la somme pour k allant de 1 à n de 1 sur 3 puissance k peut encore s'écrire comme la somme pour k allant de 1 à n de 1 tiers de tout à la puissance k. Et nous avons ici la somme d'une suite géométrique de raisons 1 tiers. La somme des n premiers termes d'une suite géométrique de raisons 1 tiers. Et on sait que cette somme est égale à premier terme fois barre de fraction 1 moins q à la puissance nombre de termes sur 1 moins q. Donc voici l'expression de la somme des n premiers termes d'une suite géométrique. On va donc l'appliquer à notre suite ici. La raison c'est 1 tiers. Le premier terme, puisqu'on va de k égale à 1, le premier terme, on va remplacer k par 1. Ça va faire 1 tiers puissance 1 qui est égal à 1 tiers. On aura donc ici premier terme qui est 1 tiers fois 1 moins q qui est la raison. La raison c'est 1 tiers. La puissance nombre de termes. Il y a combien de termes dans notre somme? On va de 1 à n. Donc il y a n termes. Puissance nombre de termes qui est n sur 1 moins q. 1 moins q qui est 1 tiers. Ce qui est encore égal à 1 tiers fois 1 moins 1 tiers à la puissance n sur 1 moins 1 tiers, c'est 2 tiers. On a donc notre Sn ici. On revient donc à S qui est égal à la limite de Sn en plus l'infini. S égale à la limite de Sn en plus l'infini. Qui est dans la limite quand n tend vers plus l'infini de Sn. Je remplace Sn par sa valeur. Je remplace ici Sn par sa valeur qui est 1 tiers fois 1 moins 1 tiers à la puissance n sur 2 tiers. Voilà dans la valeur de S. Et cette limite est égale à quoi? Quand je fais tendre n vers plus l'infini, ici, 1 tiers puissance n va tendre vers plus l'infini parce que 1 tiers est inférieur à 1. Lorsqu'un nombre est inférieur à 1, sa puissance n tend vers 0. Donc tout ceci va tendre vers 0. On aura donc ici 1 tiers fois, au numérateur, on aura 1 moins 0. Ça va faire 1. Au dénominateur, on aura 2 tiers. D'où S est égal à 1 tiers fois 1 divisé par une fraction, ça revient à 1 multiplié par l'inverse de la fraction, c'est-à-dire 1 multiplié par 3 demi. On simplifie donc par 3 par 3. Il nous reste 1 demi. D'où on conclut que S est égal à 1 demi. Voilà, c'était tout pour cette vidéo. Merci d'avoir suivi. Je vous donne rendez-vous à très bientôt pour de nouvelles vidéos plus intéressantes. Ciao, bye.